Awe nos ta na Bike pa asina nos presenta bo locual cu ta na modelo nobo Bike X55. Nos a conversa hunto cu Jonathan Harsveld pa asina nos wak kico tur e modelo aki ta bin cu nel y pa asina abo haya sa mas di e Bike X55. Ban cu mi! E X55 ta un tremendo auto, auto bastante grandi, un SUV bastante grandi, men bo ta wak, y hopi style tambe. E auto aki ta ekipa cu motor 1.5 liter turbo, Tremendo motor, bon pa spar gasolin y tambe bon pa performance. Mi no por ta wak e auto patras di mi, esaki ta e modelo level two, level two cual ta modelo full ekipa. Esaki ta ekipa cu su ringnan size 18, e ta bin cu su sensor dilanti y patras y camera patras. Asina bo bay den e auto bo ta wak cu tin un touch radio, E tin su Bluetooth, Apple CarPlay, Android y tambe su wireless charger. E auto aki ta ekipa cu bucket seats, ke men bucket seats ta un ta un stoel special cu bo ta wanta bo den stoel ora bo bira bocht asina den auto, bo ta sinti bo mescos bo den un auto di careda, pero alaves un auto di famia. Auto aki ta ekipa cu cu push start. Tambe bo por start e auto pafó. E bike aki ta obtenibel solamente na Top Car den nos bike showroom pa 56.400 florin. Mi ta invita pueblo di Aruba pasa Top Car kinan nos tur por yuda bo, nos tin nos sales kinan tambe pa wak bo auto test drive y den un par dia bai ku bo auto nobo. Nos ta traha ku tur banco. Nos lo wak dabo na Top Car. Esei ta lokual ku ta e Bike X 55, nos ta kai tende Jonathan kiko tur e ta e key features nan di e outo akinana. Mi un kos si mi bisa bo, e ta un full tank kinana i bo por kore 584 kilometer ku nele. Dus pasa na e showroom di Bike si bo ta interesa den outo kinana, pasobra e ta un outo basta tremendo, hopi luho i tremendo.